Datai meh ke Altaya meri terima kasih Datai meh ke rumah iya Mai ati ti gaga asaika serta peda meh pemesai pemanah Tuhan orang ti Betedu ba iya Deka manjung gaga Deka manjung gaga Beterima kasih ngagai Tuhan Laban iya manah meruan sampai belama iya Kasih perindu iya Beterima kasih ngagai Tuhan Laban iya manah Meruan sampai belama iya Kasih perindu iya Datai meh ke Altaya meri terima kasih Datai meh ke rumah iya Mai ati ti gaga asai ke serta peda meh Pemesai pemanah Tuhan Orang ti Betedu baya Deka manjung gaga Deka manjung gaga Deka manjung gaga Hey! Beterima kasih ngagai Tuhan Laban Iya manah meruan sampai belama iya Kasih perindu Iya Beterima kasih ngagai Tuhan Laban Iya manah Meruan sampai belama iya Kasih perindu Iya Beterima kasih ngagai Tuhan Laban Iya manah Meruan sampai belama iya Kasih perindu iya Beterima kasih ngagai Tuhan Laban iya manah Meruan sampai belama iya Kasih perindu iya Beterima kasih ngagai Tuhan Laban iya manah meruan sampai belama iya Kasih perindu iya Beterima kasih ngagai Tuhan Laban iya manah meruan sampai belama iya Kasih perindu iya Meruan sampai, meruan sampai belama iya Meruan sampai belama iya Meruan sampai belama iya Kasih perindu iya Beterima kasih. Akai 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 nyamai amai Akai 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 nyamai amai Nyadi anak Tuhan Akai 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 nyamai amai Akai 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 nyamai amai Nyadi anak Tuhan. Akai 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 nyamai amai Akai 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 nyamai amai Nyadi anak Tuhan Akai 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 nyamai amai Akai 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 nyamai amai Nyadi anak Tuhan Tuhan datai Tuhan datai Tuju ngagai aku. ngagai aku. Aku disayau. Huu. Akai nyamai amai. Tuhan datai, Tuhan datai, tuchum ngagai aku. Aku disayau, hui, akai nyamai amai. Akai nyamai amai. Akai nyamai amai. Ku meda langit tebuka Mulia nuan datai meh Ngemenuhka endur tu. Kami nembiak nuan meremi Tesungkur nyembah nuan Pengudus nuan Tuhan Ngemenu ati kami Mulia nuan ayan nyata. Lagu kudus, kudus meh Tuhan Allah Taala pemadu kuasa. Lagu kudus, kudus meh Tuhan Allah Taala pemadu kuasa. Ku meda langit tebuka Mulia nuan datai meh Ngemenuhka endur tu. Kami nembiak nuan meremi Tesukur nyembah nuan Pengudus nuan Tuhan Ngemenu ati kami Mulia nuan ayan nyata. Lagu kudus, kudus meh Tuhan Allah Taala pemadu kuasa. Lagu kudus, kudus meh Tuhan Allah Taala pemadu kuasa. Lagu kudus, kudus meh Tuhan Allah Taala pemadu kuasa. Lagu kudus, kudus meh Tuhan Allah Taala pemadu kuasa. Allah Taala pemadu kuasa. Allah Taala pemadu kuasa. Shalom, meri selamat pagi Menyadi semua, kitai beterima kasih ngagai Tuhan laban kitai diberi peluang betemu baru ngena chara ti bansa tu meransang pangan diri, ngingatka pangan diri ngambika kitai terus di dalam Tuhan. Amin. Ngaika aku enda ingat meri selamat hari gawai ngagai kitai semua menyadi taja pen kitai enda ulih begulai enggau bala menyadi. Bala kaban belayan suku juru kitai ke bukai tai kitai ulih begulai diri sebilik diri menyanak aja. Puji nama Tuhan tu mega chara kitai begawai ke baru tu diasuh perintah aku percaya mega Tuhan nadai mantah pengo kitai ti entara kitai sebilik aja begawai uhh besampi uhh meransang pangan diri. Amin. Nyadi ngarap ke maya gawai tu kitai bela lantang senang magang. Bala gerai nyamai dijauhka ari semua kuasa-kuasa ti jai bagi kuasa ti dikenakut ke sampi kitai waka semua kitai menyadi bisi pengelantang bisi pengaga bisi pemaik dalam ati kitai laban kitai anak Tuhan. Amin. Nyelai jaku Tuhan ke baik ku meransang kena ku meransang kitai ke pagi tu ke diambi aku ari sepekat lama. Iya nya ba Ulang Adat bagi kesemilan. Ulang Adat bagi kesemilan berengkah ari ayat tiga ngagai 12. Ti kita bisi Bup Kudus, buka enggau aku sama-sama ba Ulang Adat bagi ti kesemilan berengkah ari ayat tiga ngagai 12. Nyadi ayat 11 kitai ke lawang kau. Au. Nyadi aku percaya Tuhan bisi enggau kita sebaga Tuhan enggau aku ditu mega. Aram kitai macha sama-sama Beulang Adat bagi ke semilan ayat tiga berengkah ayat tiga ku iya munyi tu. Tang diatu kita meda Tuhan ti Allah Taala kita mansang dulu ari kita baka api ti mau. Tuhan deka ngalahka sida lebuh kita nuntung menua sida ngambika kita ulih muru lalu ngerusak sida enggau lengkas. Nitihka semaya Tuhan. Ayat empat. Tuhan ti Allah Taala kita muru sida, anang kita ngumbai Iya deka mai kita tama menua nya laban kita patut bempu iya. Ukai baka nya. Tang, kebuah Allah Taala deka muru sida laban sida orang ti jai. Ayat lima. Ukai mega ketegal kita manah selalu ngereja utai ti ngena. Alai Tuhan ngasuh kita ngambi menua sida. Tuhan muru sida laban sida orang ti jai. Laban Tuhan deka ngamatka semaya ti udah digaga Iya enggau aki ini kita Abraham, Isak enggau Jakop. Ayat enam. Tuhan ukai meri tanah nya kaya sereta ami laban kita empu iya, laban kita tu orang ti kering ati. Ayat tujuh, Kingatka diri ti udah ngasuh Tuhan ringat di menua puang. Kenyau ari kita ngejang ari menua Ejip nyentukka kita datai ditu, kita agi ngelaban Iya. Ayat lapan, Lebuh lebuh di Bukit Sinai, kita mega bisi ngasuh Tuhan ringat. Chukup pedis ati datai ke Iya deka munuh kita. Ayat semilan, Aku niki ke tujung bukit nyambut lampang batu ti ngundan jaku sepekat ti udah digaga Tuhan ungkup kita. Aku diau di tujung bukit 40 hari 40 malam nadai makai enggau ngirup utai nya nya. Ayat ti kesepuluh, Udah nya Tuhan nyuaka aku dua iti lampang batu. Dalam lampang batu nya dituliska Tuhan Ngena jari iya empu semua utai ke udah disebut iya ngagai aku, ngagai kita, dalam api maya kita begempuru di bukit. Ayat 12 au, kitai ke lawan ayat 11. Ayat 12, Udah nya Tuhan bejaku enggau aku, Alai nuan nurun enggau jampat, laban nembiak ti dibai nuan pansut ari menua Ejip nya udah ngereja pengawa ti jai. Sida udah limpang lalu matak diri ari kereja ti diasuh aku gaga sida, lalu ngaga engkeramba ka diri empu. Aram kitai mejam mata kitai, besampi dulu nyerahka semua iya ba jari Tuhan. Alleluia. Allah Taala Apai kami ti kudus ti bempu mulia enggau kuasa. Allah Taala ti penuh pengasih enggau pengerindu penelap ngagai kami ti berdosa. Kami muji dama Nuan tegal Nuan tu udah ngayanka diri empu nengah Anak Tunggal Nuan Jesus Kristus. Nuan udah bejaku enggau sida nabi enggau sida rasul. Diatu kami berundingka jaku Nuan ti baru udah dibacha kami. Tulung kami beri kami Roh Kudus Nuan Tuhan. Kena kami belematika pesan Nuan. Kena kami belematika jalai Nuan. Kena kami belematika perintah Nuan. Saup kami semua Tuhan. Bayak ba aku ditu, bayak bala menyadi aku ke nunga Nuan pagi tu Tuhan. Awakka semua kami dilindung, dijaga, diberekat. Beri kami penemu ti dalam. Awak kami ulih mansik enggau panumbas iya nika petemu kami. Kami serahka semua tu ba jari Nuan ti berkuasa. Apai tulung kami, sauk kami. Kami ngaku pemungkang enggau pengurang kami. Tang kami semina manggai ngelempaika semua nya ba jari Nuan ti bekuasa. Bejaku meh Nuan enggau kami pagi tu Tuhan. Awakka dama Nuan dikemesai dimuliaka lebih agi tu maya gawai. Awakka semua kami terus mending ngagai Nuan. Terima kasih Apai di serega. Serahka awak tu enggau jaku Nuan tu ari pun nyentuk penembu lagi semua nya ba jari Nuan ti berkuasa. Kena ngemesai, kena ngemulia, kena ngeninggika menua siku aja Nuan ti patut disembah, patut dimulia, patut dikemesaika. Dalam nama Jesus, Tuhan kami dah besampi lalu minta tu. Amin. Bala menyadi. Nyadi ayat emas ti ka baik tu peratika kitai iya nya ba ayat ke 12. Ulang Adat bagi ke semilan ayat 12 iya nya Tuhan ti madah begetu. Ku Tuhan, Alai nuan enggau jampat, ku iya bejaku enggau Moses. Laban nembiak ti dibai nuan pansut ari menua Ejip nya udah ngereja pengawa ti jai. Sida limpang lalu matak diri ari kereja ti diasuh aku kereja sida, lalu ngaga engkeramba ka diri empu. Kena kitai nyimpul semua iya, iya nya anang nikal ari jalai Tuhan. Menyadi, tu Tuhan bejaku enggau orang Israel, bansa Israel ke udah dibai iya pansut ari menua Ejip ka dibai ngagai menua Kanaan. Tu benung di tengah-tengah jalai sida iya. Mayuh penanggul ke diasai ditapi sida iya. Menyadi, rambau tu iya bejaku tu maya Moses nadai begulai enggau rayat mayuh. Maya tu Moses dikangau Tuhan niki ngagai Bukit Sinai. Ba malam din 40 hari 40 malam nadai ngirup, nadai makai nama-nama utai. Berandau enggau Tuhan. Tuhan bejaku enggau iya. Nyentukka Tuhan nuliska semua sepekat, semua jaku, semua perintah iya ba lampang batu bisi dua iti diberi ngagai Moses. Nah, nya alai ditu Tuhan bejaku enggau Moses, Alai nuan nurun enggau jampat, ku Tuhan. Laban nembiak ti dibai nuan pansut ari menua Ejip udah ngereja pengawa ti jai. Oh, peda pemesai pengasih Tuhan. Berapa bendar udah Moses mai sida pansut ari menua Ejip, menua ti diperintah oleh kuasa dosa. Ngelepaska sida iya ari tanchang dosa. Mai dia merinsa amat, ukai senang-senang ngiring sida tu. Bansa Israel ti kitai macha tadi bansa ti ki hati. Enggai mendingka jaku Tuhan. Taja pa Tuhan rinduka sida, taja pa Tuhan sayauka taja, taja pa Tuhan seruran semak enggau sida, Tuhan selalu ngereja pengawa ti nyelai ngagai sida, agi mega ati ida mengkang kiah nyadi dalam Tuhan Jesus Kristus. Utai ti dikenggai Tuhan ba sida, sida ngereja pengawa ti jai iya nya ngaga engkeramba ka diri empu. Menyadi, ti kitai berandau pasal engkeramba, mayuh utai nyadi engkeramba dalam idup kitai. Semua utai ke lumur satu ba ati kitai, ba runding ba pengidup kitai, nya nyadi engkeramba ke idup kitai. Amin. Amin menyadi. Utai ti kena sayau kitai ba idup kitai nya nyadi engkeramba ke kitai. Ari kitai ti sayau ke Tuhan, ti meri seput, meri pengidup, meri berekat ngagai kitai. Amin. Tu kebuah Tuhan ngasuh iya nurun jampat-jampat, Moses, laban bala nembiak ke dibai iya pansut ari menua Ejip ngereja pengawa ti jai. Nama? Kedua, sida limpang ari jalai Tuhan. Ketiga, sida matak diri ari kereja ti diasuh Tuhan kereja sida. Aduh. Menyadi. Tuhan madah, Semina Aku aja Tuhan Allah Taala kita. Sembah meh Aku. Tang sida enggai ngereja. Tuhan sida ngasuh ngereja pengawa ke patut dikereja sida. Sida udah ngereja tang udah nya limpang baru. Tinggal Moses 40 hari 40 malam di bukit sida limpang nyentuk sida ngaga engkeram ba emas ti kita meda payat bukai. Au. Menyadi nyadi Tuhan ngasuh Moses jampat-jampat nurun. Ngingatka sida baru, enggai ke sida terus limpang, terus nikal ari jalai Tuhan, nikal ke menua Ejip baru, ngagai menua ti bedosa. Tang Tuhan deka da terus menerus nitihka Tuhan. Amin. Nya alai batang kenang kitai ke lemai tu, anang nikal ari jalai Tuhan. Kenang kitai pagi tu menyadi, anang nikal ari jalai Tuhan. Nama kebuah? Laban Bup Kudus kitai madah. Giga dulu Perintah Allah Taala enggau pengelurus Iya. Dalam Matthew bagi keenam ayat ke-33. Menyadi, anak-anak sekula minggu diajarka ti pesan tu, ngapalka tu, iya nya ngiga Perintah Allah Taala enggau pengelurus Iya. Tentu, dalam dunya tu kitai ngiga Perintah Tuhan enggau pengelurus Tuhan enggau bemacham-macham chara, au enggau bemacham-macham daya. Tang ti nuan ngiga ari luar Bup Kudus, nuan enda tetemuka jalai tu. Semadi nuan macha Bup Kudus, belematika Bup Kudus, baru nuan tetemuka perintah enggau pengelurus Tuhan. Amin. Mayuh jalai dikumbai mensia lurus ba dunya tu. Bisi jalai ti ditengah mensia, ti dikemendarka mensia ba tengah-tengah dunya tu. Tang ingat, ujung iya tau nuju pemati. Ba jaku dalam bagi ke. 16 ayat 25. Jaku dalam bagi ke 16 ayat ke 25 ku iya, jalai ti dipadah nuan betul tang nuju ngagai pemati ku Tuhan. Ba 5 ayat ke 21, jaku dalam 5 21, Tuhan meda semua utai ti dikereja nuan di sebarang endur nuan bejalai. Nya alai nadai utai ke dipelalai ke di mua Tuhan. Nadai utai dirahsiaka ba mua Tuhan. Baik ke udah dikereja, bedau dikereja, ditemu Tuhan magang. Semua dipeda Tuhan magang. Dini-dini endur kitai. Semua kitai ngumbai kitai orang manah, Tuhan nemu kitai nya orang manah ataupun orang jai. Nya alai nadai ulih dipelalaika ba mua Tuhan. Nya alai ku iya, jalai ke dipadah nuan betul ku Tuhan, tang nuju ngagai pemati ba jaku dalam bagi ke 16 ayat ke 25 nya. Nah, di dalam dunya tu menyadi mayuh jalai dipadahka. Datai siku madah jalai tu, datai siku madah jalai tu, datai orang nya madah jalai tu. Kadang-kadang kitai ka ngiga jalai nya. Udin nya bisi nyau kitai kin. Kitai ka ngiga perintah ti bendar. Nya alai ba Matthew bagi ke enam ayat ke 33. Giga dulu perintah Allah Taala enggau pengelurus iya. Nengah Bup Kudus, nengah pengarap nuan ke Jesus Kristus, nengah sampi nuan, ku pechaya Roh Kudus deka madah ngan nuan jalai. Amen. Bisi orang, ah bisi saksi ke udah nemu jalai Tuhan. Ti kitai meda ba satu Korin bagi ke 11 ayat 1. Siku orang ke udah tetemu ke jalai Tuhan iya nya Paul. Nama ku Paul ditu madah, Titihka teladan aku baka aku ti nitihka teladan Kristus. Ha? Rasul Paul udah tetemuka pengelurus enggau perintah Allah Taala nya alai kebuah iya madah ditu ba satu Korin bagi sebelah ayat satu, Titihka teladan aku, ku iya. Baka aku ti nitihka teladan Kristus. Paul mega nitihka teladan Kristus. Kristus nya Anak Taala, iya nya Jesus empu. Amin menyadi. Peda kitai Tuhan Jesus, walaupun iya Tuhan, walaupun iya Allah Taala, walaupun iya Roh, iya berkuasa ba atas semua iya. Lebuh datai di dunya tu, iya sebaka mensia ti berdosa, sebaka nuan enggau aku. Nemu lelak, nemu lapar, nemu sakit, au nemu pedis. Iya ngereja utai sebaka kitai ke. Dalam dunya baka mensia amat amat iya diperanak baka mensia. Nama kebuah laban iya meri teladan ngagai kitai ti nyadi mensia ngamba kitai ngiga jalai Tuhan, ngiga pengelurus Tuhan, ngiga perintah Tuhan. Paul udah ngasaika tu nya alai iya madah titihka teladan aku baka aku ti nitihka Kristus. Tu orang ke terubah-rubah ditemu kitai ditu iya nya ti nyadika saksi udah tetemuka perintah enggau pengelurus Allah Taala. Amen. Kitai nemu berita Paul sebedau iya nemu tu, iya nitihka jalai dunya. Iya siku orang ti pintar ba dunya. Iya siku orang pemesai mega. Au, tang nama kebuah iya diatu titihka teladan teladan aku baka aku ti neladan Kristus ku iya. Nyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Sigi tusah kitai ngiga tu pemendar enggau pengelurus Tuhan tu. Tang menyadi sema pun nuan ngasai rempu enda bulih iya tang ba ujung idup nuan ila nuan tetap bulih iya laban udah nganti nuan berekat ke sediaka Tuhan. Kenya ba satu John bagi ketiga ayat tujuh. Satu John bagi tiga ayat tujuh, Anak aku, ku John, awakka nadai orang deka nipu kita. Barang sapa ti ngaga utai ti lurus, endang amat lurus, baka Kristus ti endang lurus. John mega besaksi ke Tuhan Yesus ke endang amat lurus. Iya endang amat lurus. Nya alai ku iya, jaga. Au, bejaga ku iya. Enggai ku orang nipu kita. Oh orang nipu kita. Nadai guna kita nitih ke sida nya. Tusah laban enda tau ngirup, enda tau tu enda tau nya. Ingat menyadi. Ku iya barang sapa ti ngaga utai ti lurus endang amat lurus. Baka Kristus empu ti endang lurus. Baka Allah Taala empu ke endang lurus endang pemendar mega. Amin. Nya alai John mega siku orang ke bersaksi ke dah tetemuka pengelurus enggau perintah Allah Taala. Sida tu enda nikal ari jalai Tuhan. Amin. Dua Peter bagi satu ayat tiga. Dua Peter bagi satu ayat tiga ku iya, kuasa iya udah merika kitai semua utai ti dikena kitai idup sereta nangika Tuhan. Ulih penemu iya ti udah ngangauka kitai ngena mulia enggau pemadas iya. Peter bersaksi ke kuasa Tuhan udah meri Ke kitai semua utai ti dikena kitai idup. Ulih penemu iya, iya ngangauka kitai ngena mulia enggau pemadas iya. Menyuh kitai, Tuhan enda ngangau kitai enggau ransi. Tuhan enda ngangau kitai enggau pengeras. Tuhan enda ngangau kitai nengkuk kitai. Tang Tuhan ngangau kitai ngena mulia enggau pemadas iya, enggau penyiru penalap iya. Amen. Nya kebuah kitai udah nemu utai ti bendar. Kitai enda tau naik jaga ngagai ke orang nipu ngelakar kitai, ngagai kitai enda berasai kitai ngejang ari jalai Tuhan. Laban kitai udah ninga jaku Tuhan. Bertaun-taun kitai udah nyadi orang Kristian, kitai udah diajar perintah Allah Taala enggau peneka Allah Taala, pengelurus Allah Taala. Nya alai kitai enda tau enda jaga runding ati kitai ngagai kitai limpang bagi maya gawai tu. Jimat menyadi. Nya alai ditu tiga iku orang ke bersaksi udah ngasaika nya Paul, John ke nya mega Peter. Sida enggai sekali-kali. Nya alai Paul madah ba Galantia bagi dua 20 ku iya. Mati idup ngi Tuhan. Idup aku diatu, ku Paul, ukai ketegal aku, tang Kristus ti idup dalam aku. Nya alai pengidup aku idup ulih pengarap ke Anak Iya, iya nya Jesus Kristus. Paul ngasai nadai pengelurus diri empu agi, nadai nama-nama agi. Tang nama iya ulih idup ke iya, iya idup ketegal pengarap iya ke Tuhan Jesus Kristus, iya ti endang amat lurus. Amin. Ba Jeremiah bagi ke tujuh ayat 23, Jeremiah bagi tujuh ayat 23 ku iya, semina aku semina okey. Aku semina ngasuh kita nitihka aku, ku Tuhan. Ngambika aku nyadika Allah Taala sida, lalu sida nyadika nembiak aku, lalu mega ngasuh sida ngaduka pendiau diri. Dinga jaku Tuhan. Munyi ku udah dipadah aku ngagai sida, ngambika sida nadai utai ngawa. Jeremiah bagi ke tujuh ayat 23. Nama jaku Tuhan? Aku semina ngasuh sida nitihka pesan aku aja, ku Tuhan. Ngambika aku nyadika Allah Taala sida, peda janji Tuhan. Lalu sida nyadika nembiak aku, ku iya. Aku mega deka ngasuh sida ngaduka pendiau diri, ku Tuhan. Munyi ke udah dipadah aku ngagai sida, ngambika sida nadai utai ngawa. Tu runding Tuhan menyadi. Awakka nadai utai ngachau kitai. Nadai utai ngeruga runding ati kitai. Awak kitai bejalai terus sigi kitai tusah nitihka pemendar, nitihka pengelurus Tuhan tu tusah amat. Tapi ingat ba ujung iya menyadi idup ti meruan udah nganti nuan. Nuan enggau aku tusah. Nuan enggau aku irau ati. Mayuh penusah tang Tuhan madah aku semina ngasuh kita nitihka aku aja. Nitihka pesan aku aja ku iya. Ngambika aku nyadika Allah Taala kita ku iya. Lalu kita nyadika nembiak aku ku Tuhan. Lalu aku mega ngasuh kita ngaduka pendiau diri. Badu agi besembahka engkeramba. Badu ngaga petara ke diri empu agi. Munyi ke udah diasuh aku daripada aku ngagai kita. Ngambika kita, ngambika sida nadai utai ngawa, nadai utai ngerepa ku jaku kitai Iban. Awakka diau lantang, diau senang. Nyentuk ke Tuhan ngambi kitai pulai. Tu utai kereka ati Tuhan. Iya enda ngasuh kitai kena enggau bemacham-macham penyakit penusah penanggul ke bendar. Tang penanggul ti datai ba kitai menyadi tetap kitai muji Tuhan. Amin. Ja Tuhan bejaku enggau Jeremiah. Berapa besai kasih Tuhan ngagai kitai. Nadai utai bukai da suah iya. Semina nitihka jaku iya aja. Ngambika iya nyadika Tuhan Allah Taala kitai. Kitai terus nyadika nembiak iya. Nama pun utai jadi ba nuan menyadi tetap jadi nuan tetap nembiak Tuhan. Anang ibuhka jaku kelikuh. Anang bedulika jaku puji laban Tuhan rinduka kitai. Terus kitai diau dalam Tuhan. Amen. Titih jalai Tuhan laban Tuhan sigi endang amat ngangau milih kitai. Ukai ketegal kitai orang manah ku iya tadi. Ukai ketegal kitai udah ngereja utai ti lurus. Tang nya peneka Tuhan ngambika kitai terus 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 idup ulih enggau Tuhan. Amen. Tu utai dikerindu Tuhan. Kitai macha ba Kereja Rasul bagi sepuluh ayat empat enggau ayat 30 31 kitai kelaung. Nya siku orang ke nyadika saksi ditu ke udah nitihka jalai Tuhan. Kitai meda ditu iya nya ba Kereja Rasul sepekat baru au. Kereja Rasul bagi sepuluh ayat empat enggau ayat 30 enggau 31 ku iya munyi tu. Kornelius ku iya balat amat takut merening ngagai melikat nya lalu bejaku, Nama nya Tuhan? Melikat lalu nyaut, Sampi nuan enggau pemeri nuan udah niki ngagai Allah Taala di serega kena ngingatka nuan. Ayat 31, Sampi nuan udah didingaka Allah Taala, lalu sedekah ti diberi nuan udah dikingatka Allah Taala. Menyadi, Kornelius tu ukai asal orang Judah. Iya orang pemesai menua Rome. Iya pemesai orang ti bepangkat besai. Iya bisi kuli ke diri empu, bisi orang ke bekereja di baruh iya. Nama ti diperintah orang tang iya siku orang ti nitihka jalai Tuhan, nitihka pesan Tuhan. Nama ti dikereja iya ti kitai macha seterunya ari pasal empat ari terus ngagai 31 nya. Iya siku ari orang ke balat bendar ngemeranka pengawa pengarap iya ti arapka Tuhan Jesus. Tiap temuai ti datai ari jauh mesti bemalam ba iya. Au, dini orang ke seranta, orang ke suntuk Sendat, iya nulung sida ngena berekat ti bisi ba iya, baik pangkat, baik nama ti kemisi iya. Nya alai ditu melikat madah ngagai iya, benung iya besampi. Benung iya besampi, dia dia balat tekenyit merening ngagai melikat lalu bejaku. Melikat datai benung iya besampi. Nama nya tuan? ku iya. Melikat lalu nyaut, Sampi nuan enggau pemeri nuan udah niki ngagai Allah Taala di serega. Menyadi. Kornelius siku orang ke nyadika saksi ngereja pengawa ke Tuhan. Iya enda mantul, enda narit diri, enda nikal ari utai ke dikereja iya. Udah diasuh Tuhan kereja iya. Iya ngena semua utai ti kemisi iya kena nulung orang ti seranta, kena nulung orang ke miskin, orang ke beguna. Nya alai ku malaikat madah enggau iya, Sampi nuan atau pengarap nuan, sembiang nuan enggau pemeri nuan, sedekah nuan udah niki ngagai Allah Taala di serega. Kena ngingatka nuan, ku malaikat bejaku enggau Kornelius. Menyadi, puji nama Tuhan. Kornelius walau pia ukai orang bansa orang Judah, ti orang bansa bukai tai iya dah ngelala Tuhan ti bendar, dah nemu jalai Tuhan ti bendar. Ti nitih kala maya bepangkat besai, tak ni ku iya meh. Tang iya bepangkat besai ngena pangkat iya merekatka orang. Ngena reta pengaya iya merekatka orang. Enggau sampi iya, enggau pengarap iya, peda Allah Taala ningaka sampi iya. Allah Taala udah nyambut semua utai ti digaga iya. Nya alai tiap bengkah utai dikereja kitai ke Tuhan ba dunya tu menyadi ingat nya kereja nuan ke Tuhan. Nuan deka nemu Tuhan nyambut atau enda nyambut. Enti kitai lurus baka Kanalius, nitih jalai Tuhan, enda nikar jalai Tuhan, menyadi aku percaya Tuhan ninga sampi nuan, aku percaya Tuhan nyambut utai ti dikereja nuan. Baka ti nyadi ba Kanalius tu. Amen. Kitai meda ba Joshua. Joshua 24 ayat 15. Joshua mega siku orang ke nitihka jalai Tuhan, ku iya. Aku deka macha ke kitai. Ba bup Joshua bagi ke 24 ayat ke 15, teleba kitai enggau ayat tu, ku iya munyi tu. Enti kita enggai nyembah Tuhan, pilih meh sehari tu ni bagi petara ti ke petuaika kita. Nemuka petara ti udah disembah sida aki ini kita ba menua Mesopotamia tauka Petara orang Amor ke bempu menua ti alai kitai diau diatu, ku iya. Tang ku Joshua, Aku enggau kami sebilik tetap betuaika Tuhan. Aku enggau kami sebilik nitihka jalai Tuhan. Nya alai tadi kitai madah, anang nikal ari jalai Tuhan. Pemati sigi enda ulih kelarika menyadi. Pemerinsa nibuh kitai minta sigi datai. Penyakit nulih tekis kitai sigi datai maya datai. Nya kebuah kitai nitih jalai Tuhan. Pemedis nama pun siti utai anang takut laban kitai jadi nembiak Tuhan. Ti kitai nitihka perintah Tuhan, nitihka pesan Tuhan, Tuhan tetap enggau kitai. Joshua bejaku di tengah-tengah orang bansa Judah, orang Israel ku iya. Aku enggau kami sebilik deka betuaika Tuhan. Kita milih kediri ni ke deka kita, ku iya. Josua siku orang ti nganti Moses. Udah mati Moses, Tuhan bejaku enggau Josua ngasuh Josua ngiring orang Judah. Orang Judah tu bansa orang ti kering, keras ati. Mata sida meda pengawa nyelai kereja Tuhan. Pun agi sida ka ngaga keramba diri empu, agi ka ngena jalai sida empu. Amin. Nya lah kebuah Joshua menyetu, Sehari tu ni bagi Petara ti deka dipetuaika kita ke. Nemuka Petara ti udah disembah sida aki ni kita di menua Mesopotamia tauka Petara orang Amor bempu menua ke alai kita diatu, ku iya. Kita milih, ku iya. Menyadi, pilih jalai Tuhan au. Sigi tusah, sigi mar. Tapi ingat, jalai bukai nuan enda ulih idup ti meruan. Semina tu aja. Nyangka nuan dalam dunya tu nuan berasai tusah amat. Mayuh orang mutap, ooh tusah nyadi orang Kristian. Tu enda tau, tu enda tau, nya enda tau, ka tu enda tau, semua enda tau. Tang bisi utai ke tau diasuh Tuhan kereja nuan, nya meh kereja kitai. Iya ke enda tau. Anang lah ti Tuhan madah anang. Nama kebuah? Laban Tuhan rinduka kitai. Laban Tuhan sayauka kitai. Iya ka kitai anang matak diri ari jalai Tuhan. Anang matak diri ari pengawa ke dedeh suah Tuhan kereja nuan. Amen menyadi. Nya alai terus kitai idup dalam Tuhan. Tuhan semampai bala mati ke kitai. Laban kitai nembiak iya. Laban kitai nangi Tuhan. Ingat Jeremiah. Au, Jeremiah ti madah, Aku semina ngasuh sida nitihka aku aja, ku Tuhan. Ngambika sida, ngambika aku nyadika Allah Taala sida, ngambika sida nyadika nembiak aku. Aku deka ngubah ati runding sida, ku iya, pendiau diri, ku iya, munyi ke daripada aku enggau kita, ku iya. Ngambika kita nadai utai ngawa, ku Tuhan. Nadai utai ngachau kita ti kita bepanggai ba Tuhan. Menyadi, walaupun nadai utai ngachau, bisi utai ngachau kitai, runding ati kitai, utai ke dinga pending kitai. Tapi ingat, kitai selalu macha jaku Tuhan, belematika jaku Tuhan, Tuhan tetap rinduka kitai. Amin. Peda kitai Kornelius, iya udah mutus ati nitihka Tuhan Yesus. Ku pikir ti siku orang pemesai ti baka ba dunya tu, tusah amat iya ka ngelari diri ari pengawa dunya. Tang Kornelius iya siku orang ke lurus. Baik kereja iya ke sebagai pemesai ba menua Rome, baik kereja iya ke nitih Tuhan, iya lurus ba semua iya. Iya udah temuka perintah enggau pengelurus Tuhan. Nya kebuah iya berani ngereja pengawa besampi enggau pengabis ati nulung orang ke tusah, orang ke merinsa. Au. Maya iya besampi nya, malaikat datai ngagai iya, madah ngagai iya, Sampi nuan enggau pemeri nuan udah niki ngagai Allah Taala di serega kena ngingatka nuan, ku malaikat. Au. Sampi nuan didinga Allah Taala lalu sedekah nuan diberi nuan udah dikingatka Allah Taala ayat 31. Sedekah arti nya pemeri. Pemeri kasih iya. Ukai kasih ke sapa-sapa. Iya kasih meda orang nya tusah, iya patut kasih. Amin. Nya mih guna iya enggau berekat ti bisi ba iya. Pangkat iya, reta pengan ti bisi iya, guna iya. Nya alai pemeri iya didinga Tuhan, diterima Tuhan, dibai ke serega. Tentu iya nyimpan reta, nyimpan pengaya benur ke enda ulih dichuri penchuri. Iya ke enda ulih empa tegar munyi ku jaku Tuhan Jesus. Nama ko Jesus? Au. Enti kitai ka kereta ka pengawa dunya tu maya pengirau ku iya. Dia kitai besampi dia runding kitai nyadi ba reta ba pengaya kitai nya. Nya nyadika engkeramba kitai tapi ngagai Nelius ukai nyadika engkeramba tang kena merekatka orang ke suntuk kena nekatka orang ke merinsa. Peda malaikat datai ngiya maya besampi madahka sampi iya udah dinga. Enggau sedekah pemeri iya udah diterima ulih Allah Taala di serega. Amin menyadi. Puji nama Tuhan. Nya alai kena aku nyimpul jaku Tuhan. Aram kitai terus titihka Tuhan. Anang atu di tengah jalai. Orang ke enggai nadai ku enggau meh. Tang kitai udah berengkah ari pun. Terus ke pengawa kitai menyadi. Nama utai ke diasuh Tuhan kereja kitai, anang nguji matak diri. Tuhan rinduka kitai. Tuhan meri tugas tu ngagai kitai. Ukai ketegal tua orang lurus, ukai ketegal tua orang manah, ukai ketegal tua orang pintar. Tang kebuah Tuhan meri ngagai tua laban nya pengawa patut dikereja tua ti nyadika nembiak Tuhan. Laban iya ka ngasuh tua nyadi nembiak iya, iya nyadika Allah Taala tua. Ari nya Tuhan deka ngubah pendiau pengidup kitai nengah utai ti kereja kitai nengah penaluk kitai nengah pemaruh ati kitai nengah pengeran ati kitai deka nitihka Tuhan. Nya alai anang ngetu tengah jalai menyadi. Kitai besambi terus taja pun diatu kitai buruk beketu tang kitai arap ba minggu bukai bulan ke bukai taun bukai kitai buruk baru ba gereja. Menyadi sigi berasai lengau metu berasai sinu mati tu Tuhan nemu ati kitai nadai ti dilalai lebuh disebut pun Tuhan nemu semua iya amin tadi udah madah ba jaku dalam bagi ke lima tadi iya madah kini tunga kitai birai semua da peda Tuhan magang enda ulih da pelalai jalai kitai enda nyadang jalai ke temu kitai nya jalai ti betul laban ujung ujung pemati ku iya manah kitai nitih jalai Tuhan. Ngena pengelurus. Sigi tu napi pemerinsa, napi pemedis enggau bemacham-macham. Ingat, Tuhan enda ninggalka nuan, ke nuan. Immanuel reti nya Allah Taala enggau nuan. Amen. Ba Matthew bagi satu ayat 23. Allah Taala bisi enggau nuan. Kini tunga nuan. Nya alai, enda ulih kelari meh kitai pemati menyadi. Tapi ba pemati kitai bisi idup ti meruan. Pemerinsa ni buah kitai minta iya datai kediri. Tapi pengelantang nya Tuhan dah beri ngagai kitai. Amin. Au, ti kitai macha ba Matthew bagi kelima nya. Lantang meh orang ti diperinsaka. Tegal nitih jalai Taala. Perintah serega enggi kita ke. Lantang meh orang ke miskin di mua Allah Taala. Allah Taala ka ngelantangka ati sida. Ingat menyadi. Tuhan rindu ke nuan, rindu ke kitai semua. Nyadi jaku Tuhan kena kemeresang kitai naka tu, pagi tu, awakka nama Tuhan dikemesai dimuliaka. Aram kitai mejam mata kitai au, kitai besampi enda lama meri terima kasih ngagai Tuhan. Allah Taala Apai kami di surga, kami meri puji, meri basa, meri mulia ngagai nuan ke jaku nuan ke udah dinga kami pagi tu. Dini endur kami enda ulih mereti enda nemu, kami minta saup nuan Roh Kudus nerang ke reti jaku nuan lebih dalam agi. Awakka kami bulih berekat, bulih pengelantang, bulih pemenang ngelaban kuasa dosa, ngelaban keluasa ti enda lurus ba dunya tu. Awak kami seruan niti jalai nuan, seruan nitihka peneka nuan, nitihka atur nuan, laban nuan Tuhan ti Allah Taala kami, nuan udah nebus kami udah ngelepaska kami. Keringka semengat enggau pengarap kami Tuhan lebih agi ari gawai tu. Bala menyadi kami ti begawai nindu da Tuhan, tulung lindung, tulung lalai da Tuhan ari semua penusah penanggul lebih agi ari roh penyakit covid ke 19 tu kami ngelaban semua kuasa dalam nama Yesus. Awakka semua orang ti percaya ka dilindung, ka dijaga, ka dibulih jari Tuhan ti berkuasa. Laban nuan Allah Taala kami, nuan Tuhan kami, nuan Juruselamat kami. Tolong kami. Awakka jaku nuan tu. Taja pun kami udah badu bejaku bekenangka jaku nuan, Roh Kudus tetap meh nuan bejaku dalam ati kami, ngambika kami lebuh duduk kediri, nuan bejaku enggau kami baka ni enti bejaku enggau Kornelius. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke jaku nuan tu. Dalam nama Yesus Tuhan ti pengelepas kami dah besampi. Amin. Selamat Hari Gawai. Tuhan merekat semua kitai. Haleluya betemu baru ba hari ke bukai.